İnsan etkisi olmadan doğada kendiliğinden var olabilen unsurlara doğal unsur denilmektedir. Doğal unsurlara akarsular, toprak, bulut, göl, deniz, şelale, orman, bitki örtüsü, yağmur, kar ve kuşlar örnek olarak verilebilir. Doğada kendiliğinden var olmayan, yani insanların oluşturduğu unsurlara ise beşeri unsur adı verilir. Beşeri unsurlara şehirler, sanayi tesisleri, otoyollar, köprüler ve yerleşmeler örnek olarak verilebilir.